Йывӑр вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса Ҫӗмӗрлери ҫӑкӑр заводне те хупӑнма паман. Пӗчӗк утӑмсемпе пулин те кунта производство калӑпӑшне ӳстерсех пыраҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесен ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ку предприяти кӑмакинчен пиҫсе тухакан ҫӑкӑр-батон, тортсем тата вун-вун тӗрлӗ ытти ҫимӗҫ хамӑр республикӑри ял-хулара пурӑнакансен сӗтелӗ ҫине кӑна мар, кулленех Мордва Чулхула тӑрӑхне ҫитет. Ҫӗмӗрлесен продукцийӗ 530 лавкка сентрисем ҫинче пур. Больницӑсене, шкулсемпе ача сачӗсене те кунтанах тавар ӑсатаҫҫӗ. Паян хӑй йӗркипе ӗҫлекен завод 2022 ҫулта ытти чылай предприяти пекех йывӑрлӑха лекнӗ. Санкцисене пула чӗртавар хакӗсем ӳссе кайнӑ, чикӗ леш енчен килекен ингредиентсемпе хутӑшсен, оборудованин хушма пайӗсен ҫулӗ пӳлӗннӗ. Завод хупӑнас патнех ҫитнӗ. Ертӳҫӗсем патшалӑхран пулӑшу ыйтма йышӑннӑ. Вӑтӑр пине яхӑн пурӑнакан хулари предприятин тӗп директорӗ Татьяна Асютина каланӑ тӑрӑх, йывӑр вӑхӑтра халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ килнӗ 7 миллион тенкӗ субсиди 145 ҫынна хӑйӗн вырӑнӗнче сыхласа хӑварма май панӑ. Пӗлтӗр ҫавӑн пекех «Демографи» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 17 ҫынна пеккӗре вӗрентсе кӑларнӑ. Патшалӑх кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу панине кура заводра малтанхиллех чарӑнми ӗҫ вӗрет. Паллах, ӗҫлекенсен йышне чакарма тивнӗ. Унпа пӗрлех производство калӑпӑшӗ те пӗчӗкленнӗ. Малтанласа талӑкра 12 тонна продукци кӑларнӑ пулсан, халӗ пиллӗк. Вӑл шутра 60 тӗрлӗ ҫӑкӑр-булка, 130 кондитер изделийӗ. Кулленех вун-вун килограмм тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫерсе кӑларакансем вӑр-вар ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр хӑнӑхсан йывӑр мар, халӑх пирӗн продукцие кӑмӑлласа астивни татах та хавхалантарать, тет заводра чылайранпа вӑй хуракан Надежда Майорова. Ирхине ҫиччӗ ҫултан пуҫласа эпӗ 250 килограмм и тата ытларах та тӑватпӑр этот продукци. Вара этот ҫав хӑҫан нумайтарах пулать, хӑҫан сахалтарах пулать. Вӑл шутра рогалик, плюшка, круассан, ватрушка, слойкӑсем пирӗн продукци ҫынсене килӗшнине пӗлсе тата ытларах тӑвасшӑн. Ҫӑкӑр цехӗнчи конвейерсем васкавлӑн ӗҫлеме хистеҫҫӗ пулсан, кондитерсем патӗнче урӑхларах. Картина ӳкернипе кашни тортне хитрелетмелле, ҫынсен кӑмӑлне тутипе те, илемӗпе те юрама пӗлмелле. Ҫулран-ҫул ассортимент та пуянлансах пырать. Иртнӗ ҫулталӑк завода ура хума хӑтланнӑ пулин те тупӑшпах вӗҫленӗ ӑна. Кӑҫал та патшалӑх ӗҫлекенсене шалу тӳлемелӗх субсиди уйӑрнӑ предприятие. Ӗҫсем йӗркеленсе кайсан малтанхи калӑпӑш патне ҫитес тӗллевлӗ эпир, теҫҫӗ Ҫӗмӗрлери ҫӑкӑр заводӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.